Ne rien attendre. Arrêter d'attendre. De t'attendre. Alors que tu ne reviendras jamais. Inutile d'hurler, les larmes aux yeux. Ne me quitte pas! Tu es un être libre. Tu m'as quitté. Dégagé de ta vie. Ton cœur ne s'affole plus à ma vue. Ta peau ne réagit plus à la mienne. Ta vue ne s'émeut plus à ma venue. Tes oreilles ne s'enchantent plus de mon salut amoureux. Ta bouche n'a plus envie de me dévorer. Ton nez s'écœure de mon parfum. Je te faisais vibrer, je te dégoûte. La douceur de mes baisers est devenue la pierre ponce qui t'irrite à la moindre de mes approches. Tu me fuis, je te poursuis et t'éloignes un peu plus de moi. Plus rien ne te séduit en moi. Si ce n'est le fait que tu aimes toujours mon pâté aux patates. Putain d'égo. Me faut le dompter comme un animal sauvage qui vit en moi. Ton rejet me perfore de l'âme aiguisée. Je ne le mérite pas. Mais comment ça, il me rejette? Je suis humiliée, dévastée en pleine souffrance de perdre l'être aimé. Pourtant, je ne te possède pas. Tu as le droit de ne ressentir que le désir de me voir disparaître et te laisser ramper. Vivre pour ce que tu es, sans moi, libre d'exister. Il paraît que c'est cela la plus belle preuve d'amour. Laisser l'autre devenir ce qu'il veut être, sans le retenir. C'est ce qu'il se dit. Accepter que rien n'est figé, même notre amour. Accepter que le passé est derrière moi et ne sera plus jamais. Accepter que je ne vis pas à travers toi, mais par moi-même. Accepter que la douleur ne soit pas souffrance. Accepter que nous allons tous mourir. Que la vengeance et l'envie sont des poisons de l'esprit. Et si j'ai envie, moi, de m'empoisonner, ça me regarde? C'est tout aussi respectable que n'importe quelle autre décision. Merde! Maintenant, j'ai le temps de méditer, tu peux me croire. Moi, qui ai perdu mes rêves, je m'apitoie sur mon triste sort, comme si je venais de te voir mourir sous mes yeux. Je me demande si je n'aurais pas préféré te voir mort plutôt que non amoureux de moi. Me serait plus facile d'être une veuve digne qu'une femme amoureuse et quittée. Par toi, enfoiré à qui j'ai tout donné. Que tu sois mort ou vif, il faut que je fasse le deuil de mes illusions. Tu crois que c'est facile avec ce moi qui me domine? Je ne suis rien face à moi. Je n'ai pas crevé tes pneus. C'est moi, gonflé d'orgueil, qui ai pris ce couteau et l'ai enfoncé avec force dans mon caoutchouc. Alors là, je t'avouerai que j'ai jubilé. L'air qui s'échappait me gonflait de fierté. J'ai pris tout mon temps pour en retirer le plus de satisfaction personnelle possible. Je te trouais, jouissance libératrice et symbolique de mon narcissisme blessé. Mais je l'ai regretté très vite. Je pensais que tu ne pourrais pas aller travailler le lendemain. Et pourquoi tout ça? Parce que tu as osé ne plus m'aimer. Mais c'est insensé, ça. Ne plus être amoureux de moi, qui me consume d'un amour que je te porte pour l'éternité. C'est un prêté pour un rendu. Tu me crèves le cœur, je te crève les pneus. Cela paraît simple et élémentaire quand on a la vue brouillée par soi-même. Je ne te présente pas mes excuses, mais le cœur y est. Moi, de toute façon, les gendarmes m'ont sermonné durement et j'ai remboursé ce que j'avais endommagé. Tu t'es rendu à la gendarmerie. Tu n'imagines même pas l'humiliation que mon ego s'est pris de plein fouet. Je n'y avais pas songé, ça, que tu puisses faire reconnaître tes droits de citoyen face à une dégradation de matériel et un harcèlement physique et moral causé par la femme qui t'aime plus que tout au monde. Enfin, c'est fait, j'assume les conséquences de mes actes, je n'ai pas le choix. Et puis tu as changé de voiture, n'en parlons plus. Moi, j'ai été surprise de te voir au volant d'un 4x4. C'est un bon choix au niveau des pneus. Ils sont impressionnants. Faudrait un sabre pour les transpercer. Tu m'as tant donné que quand tu as tout repris, je n'ai pas compris. Un jour, tu m'as dit « Tu es la femme de ma vie. » Mais je te le jure, je t'entends comme si c'était hier.
Tu l'as dit, je t'ai cru. Il ne fallait pas le dire, si tu n'en étais pas certain. Ces mots se sont gravés en moi. En moi, parce qu'ils sont sortis de ta bouche. Moi, si tu me dis une chose, je te crois. Surtout si ça me plaît. Mais ça me plaisait. Donc, forcément, s'en est suivi une succession d'événements occasionnés par moi. Je n'en suis pas responsable totalement puisque tu m'as menti. Et que tu le sais, je déteste le mensonge. Quand je te disais, je fais les courses, je faisais les courses. Je te disais, je n'aime que toi et je n'aime que toi. Je ne t'ai pas harcelé de messages menaçants pendant 3 mois. C'est ma souffrance qui avait besoin de s'exprimer. Je ne supportais pas le poids de ton indifférence. Si tu m'avais apaisé avec des mots rassurants, me laissant entrevoir la possibilité de revenir dans ta vie, je n'aurais pas insulté ta mère, Ni même ta sœur. j'aurais retrouvé le sourire et la vie aurait été celle qu'elle aurait dû être. Seulement, tu m'as demandé de te laisser vivre. Non mais, tu ne peux te rendre compte de la violence des mots que tu prononces. Te laisser vivre, alors que tu as gâché ma vie? Ah évidemment, pourriture, ordure ont été écrits de ma main et tu t'en es servi pour m'humilier davantage, comme si tu prenais un malin plaisir à m'écraser. Je t'étais dévouée entièrement, moi, qui ne vivais que pour te faire plaisir, ne te lâchais jamais, te suivais partout, ne te contredisais pas, faisais l'amour dès que tu le désirais, m'occupais de tes enfants comme s'ils étaient les miens et j'en passe. Et après tout ça, tu me quittes? Ah bah j'ai surgi de moi-même, me ruant sur tes enfants, pour ne pas qu'ils m'oublient. Je les ai choyés, moi, ces petits. Ne l'oublie pas trop vite. J'ai accepté, par amour, de ne pas en avoir parce que tu n'en voulais plus. Et tu me quittes? J'ai dormi sur ton paillasson durant 7 nuits. J'ai sacrifié mon sommeil pour toi, être au plus près de toi, et tu m'as tendu une couverture. Bien sûr que je l'ai lacérée, cette couverture. Tu voulais quoi? Que je m'enroule dedans? Et je me foutais pas mal que tes voisins me voient déchirer et découper cette couverture en hurlant et donnant des coups de pied à cette satanée porte. À toi qui aimes être discret, c'était réussi. Ton voisin m'a recueilli et écouté, lui. Il voulait même me faire l'amour. Je refusais. Parce que je t'aime. Et qu'il n'a rien de séduisant. Bref, inutile de revenir sur ce détail. Tu as une nouvelle porte, blindée. Et des enfants? Tu en as de nouveaux? Si oui, ils seront peut-être moins ingrats, puisqu'ils m'ont repoussé. Eux aussi. Je ne vous ai fait que du bien, et vous m'avez fait mal, en cherchant à me supprimer. Moi, qui n'apportais que douceur dans notre foyer. Alors je vous ai donné raison, par la force. Je me suis supprimée de ce monde. Là où je vis, le temps n'a plus d'importance, il glisse. Je prends le temps de réfléchir sur ce que j'ai commis et pourquoi j'en suis arrivée là. La raison est simple. Tu m'as quitté. Alors, moi, qui n'avais plus de contrôle sur moi, tes enfants... Je les ai réduits en miettes. Ils auraient dû t'empêcher de faire ça. Pas pour moi qui les aimais, pour toi. Qui avait trouvé la femme de ta vie? Quand je les ai attendus à la sortie du collège, ils m'ont dit « Tu nous saoules ». J'avais prévu des pains au chocolat pour le goûter et un couteau. Celui qui a servi pour crever tes pneus. Ils ont refusé mes pains au chocolat, m'ont snobé et sont partis. J'ai bondi, mon couteau à la main, et les enfoncé dans leur dos l'un après l'autre. Tout est allé très vite. J'ai entendu ta fille hurler et puis plus rien. Un silence assourdissant. Ah, mais j'ai mangé un pain au chocolat. Cela faisait des jours que je n'avalais plus rien, à cause de toi. Moi, excellente cuisinière qui t'aurait suivi au bout du monde, je ne m'alimentais plus. Un tohu-bohu s'est excité autour de moi, je n'ai pas bougé.
J'ai compris rapidement que j'allais demeurer longtemps dans ma nouvelle maison. J'y ai pris mes marques. Je lis beaucoup, m'interroge et accentue mes réflexions. Je pourrais t'en faire part. Je pense souvent à toi, quand je lis Baudelaire. Tu l'aimais tellement. Ce que je voulais te dire à travers cette lettre, c'est que malgré tout le mal que tu m'as fait subir, eh bien je ne t'en veux plus. Je me libère par le pardon et j'espère même sincèrement que tu vas bien.